always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it, but now we're standing on the bedside too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll end up knowing that we're meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? I could never live with that. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll end up knowing that we're meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? Or will you come around? Pessoal, já iniciando, né, mais um vídeo aqui no nosso canal, que já dei início, né, minha gente, que nem vocês viram aí, já dando uma organizada na minha cama, minha gente. Peguei, né, já forrei aqui, ó, forrei a cama, afastei, porque quando a gente vai colocar o mosquiteiro, eu tirei o mosquiteiro. Tem vezes que eu tiro o mosquiteiro, sabe? Tem vezes que eu não tiro, gente, mas a maioria das vezes eu tiro o mosquiteiro e guardo. Aí tem que afastar, sabe, as mesinhas de cabeceira, mas já coloquei tudo no lugar, sabe, ó. Então, vamos para mais uma rotina aqui comigo no domingo, pela manhã. Cedo, é 8 e pouquinho, gente. Então, tomei meu café e já vim correndo pra cá, dar uma organizada na minha cama, né, pra forrar. Falta passar a vassoura, tá cheio de cabelo, gente. Cheio, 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 ó. O chão tá cheio, porque não dá pra... Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Aí tá o ventilador, ó, porque agora tem que ligar, gente, o ventilador, porque tá verão já, né, tá calor. Enfim, vamos para mais uma rotina comigo. Já convido a se inscrever no canal, deixar um like, deixa um comentário, tá? As compras, gente, ainda continuam em cima da mesa. Ontem foi no sábado. Era pra mim ter arrumado, mas me deu preguiça, sabe, fazer as coisas e tudo. Então não foi nada. Ficou aí em cima. E hoje, né, que eu vou dar início, dar uma organizada na minha cozinha também.
Já peguei, gente. Coloquei já a roupa pra lavar, já lavou. Aí falta colocar pra secar. E já separei, gente, alguns paninhos de prato que tá sujo, pra me deixar de molho no tanquinho, sabe? Aquela rotina, tá? E precisando organizar as compras, a geladeira também. E higienizar, gente, as maçã, algumas frutas, né, que eu comprei e ficou aqui por cima da mesa. Falta passar aqui a vassoura, tá cheio de cabelo lá, ó. Ia passar o aspirador, mas não vou não. Vou passar a vassoura, vou pegar a cortina, levantar aqui pra cima, e passo no banheiro também, sabe? Ó, esse tapete eu tiro, tá limpo o tapete, depois eu coloco de volta. Mas a cama, né, tá arrumada. Guardei algumas roupas que tava ali em cima. Enfim, minha gente, tá ventando muito, é muito vento. E quando vem o vento, a gente já vem com poeira, sabe? É isso. E aqui tá assim, ó. Nem limpei o cantinho do café, que tá precisando fazer faxina nele. Tô só enrolando. Aí aqui eu vou pegar essa roupa de Gustavo, que tá aqui em cima, pra guardar. E já peguei as coisas dele, né, da lancheira que eu comprei. Já coloquei lá pro quarto de Larissa. E aqui, gente, ó, eu vou pegar e organizar essas frutas agora. Esse aqui eu vou deixar. Essa cebola, maracujá, higienizar maçã, raspeira. Tá tudo por cima aqui. Aqui, gente, é um bolo que minha mãe fez, feito tapioca, que eu vou deixar pra mim. Eu tomei café com bolo e com tapioca. Aí eu vou colocar numa tapoé também, molho de mosca e formiga. Ó, tá aqui, gente, ó. Pra guardar essas coisas e limpar, né, aqui essa mesa, gente. Tirar esses... Porque ontem à noite eu fiz suco de laranja pra mim, por isso eu abri aqui. Vou guardar meu alicate, ó. Alicatezinho de unha, vou deixar pra cá. Porque essa semana eu ia até pintar minha unha, gente. Mas nem deu preguiça, não pintei, ó. Mas estão bem grandonas já, ó. Sabe? Aí eu fiz só limpar elas mesmo e passei uma base por cima. Deixa aqui mesmo. E agora, né, eu vou botar vocês aqui no tripé pra gente organizar aqui essas frutas. Joguei água aqui na minha planta e deixei a bacia pra não cair água no chão, sabe? Aí joguei ela aqui, eu não tava querendo tirar ela daqui. Aqui mesmo já foi, minha gente. Aqui na cozinha tá assim, ó. Louça pra guardar e uma loucinha pra lavar. Loucinha pra lavar tem pouca. É mais pra guardar e dar uma organizada aqui por cima, ó. Tá? Hoje é dia 26, no domingo. Aí vou botar vocês aqui no tempo pra gente dar início. Vou cuidar aqui bem rapidinho mesmo, porque eu tenho que ficar lá no mercadinho um instantinho, porque ela tirou um pedido no depósito. Então ele precisa ir na rua pegar essas coisas antes de 11 horas. Então aqui, né, eu vou cuidar em terminar logo, pra mim ir pra lá, pra ele pegar essas coisas, gente. Hold on, wait for the morning, till
pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. At this moment, it's time to tell where we should go. But how can I be sure? Can we change it? The truth about our common soul. To say we know it's real, something to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotions, pretending land was our home. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotions, pretending land was our home. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. Forever high, low, always been the bad one, riding just to feel light, screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something, hearts on fire, I'm dripping, tripping on your pale lights, me and you forever blind. You drive me crazy, baby, ow. You make the moon blue, baby, I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby, ow. You make me howl, yeah, baby, I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe, we're made of gold. We move all over, light up every corner, dancing, smoking, plain sight, scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love drops, riding just to stay wild, roaming, howling in the night. You drive me crazy, baby, ow. You make the moon blue, baby, I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby, ow. You make me howl, yeah, baby, I'm yours. Stay forever wild.
unspoken, never let me know. Oh, stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe, we're made of gold. I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me, wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. For the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast, baby. I will show you how you can catch my vibe. And right here we got so much time, looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more. Cause baby, you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid and I know you haven't noticed. You know
to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it'd last forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Best friend, yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, my best friend. You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it, but now we're standing on the bedside too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. 'Cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? Will you come around? Oh, believe me, we're the good ones. You know I always got your back. So please don't tell me that I broke us, 'cause I could never live with that. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you
breaking from this misery. I wish that you could see me now that you're gone, cause you need to be alone, away from our chemistry. I just hope you'll enter, knowing that we're meant to last. I'm counting all the days till you come around, or will you come around? Or will you come around? Oh, I never meant to hurt you. Or will you come around? Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say, but I'm afraid and I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. I fall. I fell in love with who I thought you were, someone who'd never wanna see me hurt. But I was fooled by all your vows and words no longer. We built a house when we were 21. Now I know I ain't never felt like home. Who can predict the future when they're young? Ooh, I wonder. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving, isn't it obvious? Our love has turned to nothing. But before I go, you
my best to fit in with your crew. Got close with all your friends, but never you. You shut me out and gave me attitude. No longer. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving, isn't it obvious? Our love is turned to nothing. But before I go, you should know. Should know. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change. So I owe you two, yeah, two. It's true, yeah, what they say. The honeymoon is just a phase. I found out in the worst of ways, but you were the best of my mistakes. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change. Aqui já finalizei toda a limpeza aqui da casa, sabe? Tá tudo limpinho aqui, ó. Limpei aqui a mesa com multiuso. Tava bastante cheio de coisa, né, em cima. Tinha até roupa, gente, eu já até guardei. Ó, ficou bem limpo a mesa. Guardei as compras. Passei só um paninho aqui no cantinho do café, porque aqui tá precisando tirar tudo pra limpar, mas hoje não tem como não, gente. Aqui o quarto, ó, fiz manutenção de limpeza também. Só não passei pano, mas tirei todos os cabelos e a poeira. Tá limpinho o chão, ó. E esse tapete também não tirei não, gente. Tirei esse aqui e passei a vassoura. Sabe porque é cabelo demais? Já tô vendo um cabelo ali. E o porcelanato, minha gente, ele vê todo o fiapo que tiver em cima dele. Cabelo, você vê de longe. Ó. Então, a cama, né, já arrumei. Já tinha mostrado pra vocês. Aqui no banheiro passei a vassoura, tirei os cabelinhos do chão. Deixei minha chinela ali em cima, ó. Limpei aqui a pia e coloquei uma toalhinha limpa, meninas, ó. Então, o banheiro, né, tá organizado. E o nicho está bagunçado. E vai ficar assim, que eu não vou também arrumar, não. Ó, tô dando prioridade mais às coisas, sabe, assim. Arrumar a cama, não deixar o chão tão sujo, né, cheio de poeira. Ó, tá tudo limpinho aqui. Deixei aqui o ventilador, né, porque depois, né, quiser deitar na cama, né, é só ligar o ventilador. Aqui dei uma organizada por cima. É isso, meninas, ó. Tudo limpinho aqui. E aqui na cozinha, tá tudo cheio de poeira, sabe, essa bancada, porque tá ventando bastante, ó. Mas limpei, né? Aqui na cozinha eu passei o pano, ó. Não mostrei pra vocês, né, mas passei o pano aqui, que precisava passar só na cozinha mesmo, gente. E aqui as bancadas eu dei uma caprichada, sabe? Passei aqui a buchinha pra tirar a gordura, ó, fogão limpo. A louça vai ficar aí secando, gente, eu não vou secar pra guardar, né? Pia toda limpa, ó. Fechei aqui o portão pra não entrar poeira e lá. Tá tudo limpinho lá também, a lavanderia, gente, ó. Né? Cozinha, graças a Deus, né? Tá limpa e organizada, meninas, ó. Deixei aqui um paninho pra tá limpando a mão. E aqui a geladeira, gente, não tá bagunçada. Eu fiz só passar um multiusozinho com um paninho de limpeza, ó. Coloquei o limão aqui, ó. Pedaço de cebola, coloquei aqui nesse da Tupperware. Tá organizado, gente. Aqui tem uva. E aqui deixei, gente, as peras. O Gustavo pegou uma pera pra comer. E deixei as maçãs, sabe, meninas, ó. Aqui tem um copo de suco, goiaba. Aí os maracujá, ó. Que o Gustavo gosta muito de suco de maracujá. E deixei mais algumas aqui, ó, de maçã. Ó, lá tem água. E tá assim a geladeira, sabe? Limpinha. E o melão eu deixei lá, porque o Machado quer comer um pedaço. E o que ficar, gente, eu vou e coloco numa tapoia e coloco aqui em cima. Mas tá tudo limpinho a geladeira. Organizada, né? Aí aqui chegou as mesinhas de cabeceira, viu?
as duas aqui, acredito, né? Ó. Uma bem aqui assim. E a outra aqui, gente, ó. Aí essa semana, né? Terça-feira vai chegar a janela, ela vai estar colocando. Mas quando for amanhã, eu já quero tirar as coisas de dentro da loja, as coisas tudo, deixar tudo já no ponto. Pra adiantar, gente, ó. E essa aqui é a mesinha, né, que eu comprei na SHOPPEE, as duas, tá? E vamos ver se ela é de boa qualidade, né? Pelo preço, gente, ela foi, que nem eu comentei com vocês, foi 250 e pouco, eu acho. As duas, tá valendo super a pena, sabe? Mas elas são bem bonitinhas, vou deixar a foto pra vocês verem. Né, gente, limpeza aqui do domingo, mostrando aqui pra vocês. Sabe? Gente, chegou a comprinha da SHOPPEE, que foi a mesinha de as duas mesinhas de cabeceira do quarto de Gustavo. Vou deixar a fotinha dela aqui de lado, gente, pra vocês verem. Vou deixar também um link na descrição do vídeo. Ela ainda tá em oferta relâmpago ainda lá no site da SHOPPEE. E também, meninas, não tem como eu tirar da caixa agora, né? Que nem eu mostrei pra vocês. Porque a gente vai arrumar essa semana o quarto, aí a gente vai estar montando. Ou senão eu chamo o montador pra montar, porque eu me sinto mais segura chamando o montador, porque tem duas gavetinhas, né? Pra ela não ficar assim, com defeito, né? De estar abrindo e fechando, e eles já são acostumados a montar, eu acho que vai ficar melhor. Sabe? Então, meninas, é isso, sabe? O vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa aí um like, um comentário. Se gostou da minha limpeza aqui da casa, né, gente? Organizando também a geladeira. Agora eu vou lá no mercadinho que eu preciso pegar as coisas que eu comentei com vocês. E, né, gente, mostrando meu dia a dia com vocês, uma rotina bem real mesmo. Hoje, que nem no domingo, né, gente, gravei um pouco pra vocês o que eu ia fazer aqui em casa, que tava precisando, tá bom? Fica aí todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, gente, se Deus quiser. Um cheiro pra cada um, tá bom? Tchau!